Halo, assalamualaikum dulur. Jumpa lagi dengan channel saya dari konokene. Bagaimana kabar dulur semuanya? Semoga saya sehat, Anda sehat, dan dimudahkan semuanya, amin. Untuk mancing kali ini saya berada di spot pantai Indokor, tepatnya di Sanden, Bantul. Mancing kali ini saya ditemani keluarga lagi, ditemani istri saya. Jangan lupa kunjungi juga channel Raya Masak, dan ditemani si kecil. Halo Raya. Oke, yang baru gabung jangan lupa dukung channel ini dengan like, comment, dan subscribe, dan jangan lupa tekan tombol notifikasinya agar tidak ketinggalan update terbaru dari channel ini. Untuk yang sudah subscribe, saya ucapkan banyak terima kasih atas dukungannya selama ini. Oke, semoga ada rezekinya di sini, lor. Pantau terus channel dari konokene. Salam satu. Umpan jidul, umpan undur-undur. Mancing pertama setelah 2 minggu nggak mancing ya. Badai. Bajunya kembar. Pasiran Bantul. Adek mau lempar enggak? Ya. Itu dipasang rem apa, Pak? Nanti aja. Ya. Barang pertama. Oh. Sayang kok.
tidak ada sambaran sama sekali, banyak sampah. Kita pindah di Karangkuning, semoga nanti di sini ada sambaran. Pantau terus channel hadjar konokene. Salam satu. Ya surung ini kecil segitu enak, nggak apa-apa. Nanti kata nanti kalau dapetnya segini semua lepas semua berarti. Lah nggak pulang loh, nih dapetnya kecil. Oh, ini kecil banget tuh ya. Ikan trejet surung masih kecil. Kasihan kok, nek masih kecil bawa pulang. Dapat ikan besar. Oke. Nah, aku tadi berdoa untuk dapat ikan besar, tapi walaupun ikan kecil nggak apa-apa. Tetap semangat. Mau pakai sendal aja.